Meic guayna ta thuanriu da re na sei, raclou nimei tuang lat hei tabui cho tw tei, aniu tuang lungning hei lat saram nuh de, aniu lungning hei mi nammei de twmei lam khou na salou ni e. Na Bible zauclou khou, Jeremia 17 tuang 9 khou tei, maansei lungning hei mpeyna khang ravsimei khe simei e, thow rui gyan talou ngam nina cho, thow rui thay ngam nina cho, kum ram si tei tuang e. Na taw taw lungna bammei ganv hei, kungmei tuang ganv e, mi khou tabui cho tw tei, nang rui kahaw hawmei taanv o, nang rui ningningmei tei taanv o, nang rui taanv ni taanv nimei tei taanv kei o twmei katuang kaganv the. Kummei tiki thu aniu hei taanv ningnimei taanv tina, aniu rui ning pat patmei ta taanv tina, nuh puni dai twmei kakhatlou zauc khou, Bible rui thu aniu ta warning tiilouna bam e, mi khou thu maansei tuang lungning hei khe simei de, ravsimei de twna sa e. Aniu tuang lungning kaguayna hei Ravguangc rui guangmei tuang lungning na ramh mak ge. Ravguangc tuang lat rui na aniu ta warning tiiloumei, nang rui kahawmei kapwm tei taanv riu tw tuang the. Maansei lungning mpeyna ravsimei e tw bammei tei ni, zaeng khou rui aniu hei kakhatlou zauc khou, Ravguangc khou rui na duc tat kamei tuang lungning khou hei paap twmei pat re. Ravguangc le twna duc tat kamei tuang lungning khou rui na relationship gay mak ge, gaeng swmei pat re, phumei pat re, khatni khat khat le khat ta zauczihmei, agam agamei twmei hei patmei tuang e. Ravguangc khou rui duc patmei tuang lungning guay thu tw tuang e. Kumna aniu guay ti hei Ravguangc rui na thu, nang tuang lungning theilay o twna sa mak ge, kummei thu bumaengh theilay o, bumaengh na chaengzayloumei tei laa o tw tuang de. Aniu tuang emotion, aniu tuang feeling rui na chaengzay o twna sa mak ge. Thu Ravguangc tuang lat, Ravguangc tuang bumaengh rui chaengzayloumei khou tei niw tat ro, diulou e. Jeremia 17 tuang 9 khou tei kumna zauclou da khou, maansei lungning hei mpeyna nganvna kanganv tangna khe si e, khatni rav si e twna sa e. Thow rui mei tei thay tang ngam nina cho, maansei lungning ram si tiki thow rui thay tang ngam nina cho twna sa e. Mei thay tang ngam mak khe. Maansei lungning rav ram si khou kum cho tw tei paap taanna taanna bammei tei paap ta sa chum nuh tuang, paap ta justify sw nuh tuang. Kaihow tuna bammei ai tu khang mak tina khang e, tu khang makna sw tuang de, ai rui kum sw bammei kum tuang de, ai rui sa tuan sarilou bammei hei gay kandiumei ni, gay kandiumei ta laa ni pui zaeng khou rui sa tuang the, atun tanna sa tuang the twmei sa e. Justify sw rap rap, taanv khuayloumei ti hei chum thuak rap rap tuang ni, chum khang e aniu sa rap rap e. Kum timei thu paap taanv khang ping nam mak khe. Kum timei thu meicdaw khang ping nam mak khe. Kumna kamei rui kumhmei zaeng khou rui de, kum sw tei kumhmei zaeng khou rui timei thu kumna lat hei kazat kazat sa bam zaeng khou rui na maansei lungning ram si khou simei ta si e tei sa makna justify sw khou sa chum twna katuang the. Kum timei thu agay agimei gay the, chumhmei ta chumhmei ta sa makmei ta zaeng khou rui na, lanmei ta chumh khang tiguan ni khou rui na agay agimei twmei gay pat the, kailuang kailuang khou lat gay pat the, kailuang kailuang khou lat chwn cham zaeng cham makmei chana puna khou azuh patna bammei tabui zaeng cho, paap ta justify sw pui zaeng khou rui e. Lanmei ta chumh khang sa e. Heina rap makmei, lat piu makmei twmei hei freedom de twna aniu khou ningtha swmei de twna aniu khou laa e. Kadak dak ta maansei lungning khou hei aniu hei khum laa nuh de, revenge laa nuh de. Ata kum swlou pui zaeng neih khat ta zauc sw de, aniu hei mei nchumh de twna aniu lungning khou ning e. Ki Ravguangc tuang lungning thu kum bo tu tei kuaklou nina de, kuaklou liang chanei cho kum de, riak chanei na chanei mei kuaklou nina e tw sa na ni, 7 times 7, 70 times 7 ni, mei hei the. Kum ti thu unlimited swna aniu kuaklou tw tuang e, tiki thu maansei tuang lungning thu hei ti ram khe. Sw kei nina de, sw nina de tw nai bam e. Taw taw lat gayna bammei, kailuang kailuang khou chana puna khou lat gayna bammei, zaat khat le zaat khat lat gayna bammei hei suri pan bammei tabui zaeng cho, paap ta paap e tw ning mak tuang, lanmei ti hei justify sw rap rap khou rui na, mei hei suri hei pan bammei tuang e. Lanmei thu lan ding e na bammei na cham cham rap tu ti thu, lat nai tu mei ki thu justify sw pat sw gut, se hi pat hi gut, kumna ram tu comment kasiam pat kasiam gut kum rui lat gayna pat tuang e, kum zaeng rui na lat lu gaymei suri twmei ni pat tuang e twmei hei guayna thaylou khou. Kadak dak thu aniu guay hei compromise sw nuh de. Mei thu swliang guatna diki, taanv liang guatna diki, guatna thu nuh di da ta aniu ning rap e. Guatna mata khatna twmei tuang tei charynmei tuang danger nai e. Aniu chumhmei ti thu chumh tat tana sa khou, mata khatna hang de ti khou ta danger mpeyna naimei tuang nai e. Na, nkhat pupri khat nai e. Kapanty khou nisa twmei sizin makmei, kapanty khou tabui nung sini simei taanv taanv makmei pu ti hei kapammei guay rui convince sw ti tei, mei katabui hang cho tu tei drugs kap khang, pu kap khou, number 4 kap khou, drugs tu khou twmei hei convince sw e. Kamei nuh mak ge, kamei kiu thu kapammei guay rui sa lang na, neih khatna thu nuh di da, nang panty khou khatna thu pu kaplou o, number 4 kaplou o, sa the, khou thu, okay, gay the twna. Neih khat nang the, asei na khang di de, neih khat khat thu ata sa da tu de, sa tu thu, okay, gay the, asei rui na, swlou the nang tini thiam dan tu ram mak khe ta sa the. Neih khatna kaplou the. Kaplou taanv bi tang tei kana khat tu bam tu bi nang khou hei. Kamei hei check sw the, doctor khou kapumc nungai mana check sw the kamei hei HIV AIDS leina nai bammei twna sa e. Kamei hei kum parap khou mei ni ngak the, kaikhunhmei guay ni ngak the, kata thaymei guay ngak ngam the. Kamei thu mei changmei pu tiki, akumhna kummei tuang leina, meic pingmei leina nai bam lung sini ta phu thau the. Kata counselling la the, tabui sw kamei khat taanv khuailoumei tuang mak e. Kummei tiki thu, phu siang siang guangmei khou kamei pari ra pat the. Kapammei guay rui neih khatna thu pu kaplou sa bi zaeng khou rui na, number 4 hei kap leng guangna kaplou e, twna sa the. Syringe share swlou the. Pin kini mei guayna kaploumei pin de kap leng guangna kaplou the. Guangna ta khou tei rui na kamei hei danger khou kei kan tuang e. Paap ti hei guangna thu nuh di da twna aniu sa nang e. Laanhmei tei thu, neih khat khat ta kum laalou tini kaimei da tw bam na e. Laanhmei tei thu laanh de, chumhmei tei thu chumh e. Maansei lungning e mpeyna kheih si e, rou si e twmei kamei tei the. Guangna thu ramh swmei twna sa e tiki thu, guangna khou rui na phay sui e. Mei tei aniu guay gyan talou khou. Kummei zaeng khou rui na, aniu tuang lungning khou hei, aniu tuang lungning ta aniu nganglou riu, Ravguangc lat khou nganglou khou salou ni pi tuang e. Kumna aniu lungning khou ngangna bammei tei tuang nai tei thu, aniu hei lungning hei pat pat gut bi zaeng khou rui aniu phay suimei tuang nai pat di the. Tabui zaeng cho tei ta aniu lungning hei thu khat stable swmei kading ding mak ge. Neih khat neih la, neih khat zaeng si, neih khat tu tei lungpuam. Kummei tuang mpeyna nai e. Kum zaeng rui aniu lungning khou nganglou nuh e, lungning twmei thu deceptive swmei, nguatmei twmei tei de. Na Eden pi-kun khou tuang pari tei aniu how the. Ravguangc rui twmei tuang tingthay tei tu riu, tumei tingthay tei tu riu ta salou the. Tiki thu Eve ti hei thiammeipu rui rui kata thiam ti ganv khou hei tingthay tei zauc the twna sa e. Zauc tu kalungning tei tu gay ni kumna howlou the. Zauc chaeng khit ke kamei tu gay ni kum khit ke kham khou thu tingthay tei kahi tow the, la the, kamei tu the. Karana tumna kapammei kaganv Adam khou ni tiilou dat the. Zauc bam tu pi zaeng khou rui, tu gay ni kumna how pat pi zaeng khou rui na, tu gay ni kum how pat pi zaeng khou rui na kamei paap kei kan tuang e. Maansei lungning twmei hei tei tei gay ni kum ning rap rap tuang ke thu khat si gay mak tuang. Aniu tuang lungning hei, meic lungning khou thu sincere sw hak bam nuh de. Aniu tuang feeling hei sincere sw hak bam nuh de tiki thu laanh bam nuh e. Kum zaeng rui lungning khou nganglou riu tw tuang the. Kalam thu lungning hei thu kalai nuh tuang. Ravguangc khou nganglou tei thu Ravguangc thu kalai dam mak khe. Aniu Bible khou how Hebrew 13 tuang 8 khou tei, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista hei thu dula ni asei tingsaeng zaeng chammei twna sa e. Kalun khatna den cham rap de. Tiki aniu lungning hei thu bai bai e, neih khat khat tei thu chu riri, neih khat khat tei thu lum gun, neih khat tei saeng, aniu season khou tingsei kum, neilum kum, kada ta tei thingnui punu patmei ganv kum twna bam tuang e aniu lungning hei. Season kalaimei kum tuang e. Aniu lungning khou ngangloumei twmei hei railing suanmei khou ngangloumei kum tuang e. Aniu ngangpui khou ngang tuai tei kei nuhmei tuang, kading ding makmei khou ngang e twna tei thu, foundation gaymei khou ngang e twna tei ngang tuai twmei tuang nai e. Kum zaeng khou aniu zauc suina lungning khe huay nganglou mana Ravguangc khou nganglou khou tw tuang the. Aniu tuang lungning khou, aniu tuang emotion khou ngang e twna tei aniu tuang panty hei stable sw ni tuang ram mak ge, aniu tuang lungning hei phey ding hei nai tuang ram mak ge. Jisu Khrista rui na Matthew 7 tuang 24 khou rui na 27 tuang tei, kai swmei kanei tei nai, pari tei nai, ningtingmeipu khatni pangmeipu, pangmeipu tei rui na, kai kasiamh sui tei siamhlou ke siniang ru khou swlou tuang, tingpuan zing namei khou pun the, ke taw swloumei kai tei thu, tingpuan zing gayna ping nuhmei tuang nam bam si thu, athung bam si thu, pun kan mak khe tw tuang e. Hei tu kumna Ravguangc tuang latpiumei ni taw swloumei tuang kai tei kum tuang e twna sa e. Aniu hei ningtingmei sw khou, mpangmei kai sw sui hak bam si thu, siang, siniang ru khou sw tei thu, pun kani de. Aniu tuang emotion khou ngangloumei, aniu tuang feeling khou, aniu tuang lungning khou ngangloumei ni siniang ru khou swloumei kai tei le chammei ta salou nimei tuang the. Ravguangc kazauh makmei lungning hei thu kamut kamai khang na de. Na Proverbs 14 tuang 12 kumna sa e. Maansei tuang mikzau khou kakhang khang chan thu chum the twna tatna bam e, kummei tiki twmei tei theihmei tuang chaeng khou zaylou e twna sa e. Aniu zauclou khou, kamei kamei aniu tuang maansei swmei tuang panty khou gay ni kumna talou e, kummei kathu simei azuh e ni naina bam e. Ramh baihbaihmei tuang katuang khou program kazat kazat phay palou lana, gay khang rui ta talou lana lungmut keyna bammei ni mak tuang ramh mak ge. Maansei tuang feeling khou ngangloumei pa khou gay puni de twna talou bam tuang. Kiu thu gay makna si kei kadatmei ta lun azuh guay ni how tuang e lungh luan khou. Maansei tuang panty khou mei how mak tuang ramh mak ge. Kum tabui zaeng khou ruina, aniu khou hei paap tuang lungning twmei, manmamei pat the, agam agammei pat the, khatni lungpuam zauzianmei twmei pat the, gaeng swmei twmei ni mpeyna pat the. Aniu lungning rui thu, ai ramh sw e, kadak dak thu kandih sw pi zaeng khou ruina, maansei sw pi zaeng khou rui kariak de kum lungning ning bammei de tei ning e. Tiki thu mei tei ning nuh mak ge, Ravguangc khou nganglou nina de tw tuang e. Aniu tuang lungning tei aniu rui check sw mak ge tw tuang nai tei thu, aniu hei mpeyna khang kabiumei, aniu tuang lamlung khou suaimei guang puni. Second Samuel chapter 11 khou pa tei guangc David hei kamei suai kamei tuang pri tei how e. Tabui sw twna kamei suai tuang, kamei discipline sw mak tuang, Ravguangc tuang lat piu mak tuang kiu thu, kalungning khou, kalungning rui kahawmei tei taanv tuang. David hei Ravguangc tuang lung thaymeipu de twna sa e, Ravguangc tuang lat tei kamei kathay bammeipu de tiki thu, Ravguangc tuang lat tei kamei nganglou makna, kalungning khou nganglou tu pi zaeng khou rui kamei Bathsheba le twna bou kanmei tei, kalungning khou nganglou khou rui e tw tuang e. Aniu decision laanhmei khat laalou ti thu, laanh katin katin khang ta mpeyna kaikham nai tuang e kum zaeng khou rui aniu lungning hei check sw chuyna swlou khou, Ravguangc khou nganglou khou ramh khatna sini aniu lungning khou nganglou rui khou ta salou ni tuang the. Kummei ti thu kum khou tu tei tei Ravguangc khou ngangloumei di the. Ezekiel 36 tuang 26 khou di sa e, Ravguangc ruina, ai hei nangniw khang lungning kathan tiilou dat puni twna sa e. Lungning kathan tiiloumei, aniu chwn kathan tiilou ti thu aniu hei lungning kathan twmei khou bai tap tap guang puni. Ravguangc khou nganglou ti thu lungning kathan khou ni guang puni. Ravguangc khou ngangloumei tei taw taw tuang lungning tei nai tan tanna bam puni, agam agammei maansei tuang lungning hei tw tuang e. Aniu Christian twna samei hei, aniu tuang behavior, aniu tuang lamchat kalai khana tuang ramh mak ge, lungning kalai khang kage naimei tuang e. Kum tabui zaeng khou Rom khou hylou kanmei tei, Rom 12 tuang 2, Rom 12 ta 2 khou samei tei, nangniw tuang chwn tei tii kalaina, nangniw lungning tii kalai o twna sa e. Transform sw o twna samei tei ni, kalai duak duak paru bam khou tabui cho, aniu tuang chwn kalai khang, aniu lungning kalai khang e tw tuang e. Mei khou tabui thiak kalai cho ta Ravguangc khou ramh twmei na surrender swlou khang, ramh twmei na kan kut prik rilou kage nai e tw tuang e. Mei khou tabui cho tei the Ravguangc khou aniu surrender sw prik rilou kage nai e. Aniu tangkhay tangkhay ramh Ravguangc khang, tangkhay ti aniu ningmei tangkhay sw twmei ramh makmei kaguayna surrender swlou khang kage nai e. Galatian 5 tuang 16 khou sa e, bumaengh khou nang tatna bammei tei, bumaengh theilayna tat bam bammei tei thu, lungning tuang ntha bou lakmei, aniu tuang chwn tut khou ruina nang tat du pat puni, mei ta rih ngam puni twna sa e. Kummei tei thu, bumaengh khou aniu nganglou tan tan kage nai e. Bumaengh khou mature sw kamei tuang panty, dai thaumei tuang panty kage nai e. Mature swmei samei khou ba thu ramh kakhan thaymei, lungning khou mapung phamei mature swmei samei khou tabui cho the aniu kakhan panmei hei, atuang chwn kaguay, ai ning kaguay hei chum dut dut de tw ning mak khang, ai rui samei kaguay tei maansei guay rui lailualou ni de twmei tuang ning pat mak tu tei thu mature sw tuang the. Tiki ai rui sa bammei chum de, ai rui ning bam kaguay tei maansei guay rui lualou ni de tw tuang ning bam san thu aniu mature sw mak ge tw tuang e. Kadak dak thu ai ni lana bam nuh e twmei lungning ning pat khang kage naimei tuang e. Ai rui gay dunina sw bam tei thu, alungning khou sa bam tei thu ai lana bam nuh e twmei ning pat de tei thu mature sw e tw tuang the. Kummei zaeng khou ruina, asei nang kakhan nimei hei tabui cho tw tei thu, nang ruina kakhan mak tuang, nang rui taanv pat mak ganv khou Ravguangc tuang chwn le nang tuang chwn hei cham bam tei cho, Ravguangc rui ningmei tei cho twmei kakhan khang kage nai e. Ravguangc khou nang, Ravguangc tuang chwn hei tabui cho twmei Ravguangc lat khou nganglou khou tw tuang e. Aniu lungning hei lat saram bam nuh de, tiki Ravguangc tuang lat thu lat ni tuang ramh mak khe. Aniu tuang emotion hei aniu khou ta chaengzay laalou nuh de, tiki Ravguangc tuang lat thu tabui nungc se aniu ta chaengzay lat ni tuang ramh mak khe. Bumaengh Nthanmei rui thu tabui nungc se chaengzay lat ni tuang ramh mak khe. Aniu tuang lungning ruina aniu guay ta, aniu tuang kaipouc tiswlou rui tho, tiki thu Ravguangc ta aniu tuang kaipouc tiswlou khou. Proverbs 4 tuang 23 khou tei salou e, nang lungning tei likna zaucna bam o, kalam thu lungning khou ruina theihmei ringhmei twmei pat re tw sa e. Lungning khou paap kaguay hei ni pat tuang de, gaymei tuang taanv azuh guay ni lungning khou pat tuang de kum ta, lungning ti hei aniu guay Ravguangc tuang lat ruina aniu guay gaklouna bam khou salou nimei tuang the. Nda aniu salou nimei thu, asei hei nang lungning thei nang tatna bam tuang, Ravguangc tuang lat thei nang tatna bam tuang cho twmei zauclou khou. Alungning thei ai tatna bammei tei aniu check sw khou, aniu lungning hei saram bam nuh de. Ravguangc tuang lat khat sini tak dat lak nimei, khatni khat si lan dat lak nimei tuang lat tei aniu latpiuna Ravguangc khou nganglou khou twmei tei ni salou ni tuang the, thank you the.